Nisoenggipa sakantikon ia Dobasipara Baptist Chadambe Dol online gita Isolko olakkiani aro Isolni kattako skie ra·ani bakona sakantikon rimchaksoa. Da·a 30 May 2021 aro ia video-de gnigipa bak ong·enga. Na·simang skanggipa bakkoba Isolni kattarangko aro Isolko olakkiani bak ra·pana sikenchim ong·ode, na·simang description-o iange link-ko nikgen, ua link gita iange na·simang nina gita aro Isolni kattako skie ra·na gita man·gen. Ia somoioba apsan skigipa Pa Baltazar C S Momin, Dobasipara Chadambe Dolni advisor aro mondolini dikon, ua theme gisik bil·a gnanggipa Kristian bebe ra·ani text, Watatarangna odhai 21-o pangchaken ia gnigipa bakkoba skianggen. Ia somoio an·ching uni skianio knangna, joljol ine biapko on·angna, sakantikon knang. Ia namgipa cholna changsatai Isolko mitela. Apsan dake Isolni kattarangona an·ching re·angna. Da·alni Isolni kattarangara gisik bil·a gnanggipa Kristian bebe ra·ani bak gni ba part 2. Text, Watatarang odhai 20 pod 21. Aro Jihudirangna aro Grikrangna Isolchina gisik bil·ako aro an·chingni Gitel Jisu Kristo bebe ra·ako sakki on·e na·simangna parako aro nokrango skina tangpiljaha. Paulni gisik bil·ani aro Jisu Kristo bebe ra·aniko rake sakki on·aniko ino aganenga. Aro iako sakki on·engon Paul bang·a sinjetani champenganirangko man·aha, indiba uako dondikgija ua kamko ua ka·angaha, ineming ia kattanirangko an·ching kan·dike niatna gita man·gen. Mark odhai 1 pod 15, iano indake agana. Sal chu·sokaha aro Isolni songnok sepangha, na·simang gisik pil·bo aro nama kattako bebe ra·bo. Iano an·ching nikna gita man·gen gisik pil·ani aro bebe ra·ani maikai ge·gni kadimgimin ong·a. Iako an·ching nikna gita man·a. Gisik pil·ani aro bebe ra·ani ian apsan apsan re·na gita nanga. An·chingni Kristian janggi tanganio gisik pil·aniba dongna gita nanggen aro bebe ra·aniba dongna gita nanggen, ineming an·ching nikna gita man·a. Unbaksana Mati odhai 21 pod 32. Ianoba apsan dake Jisuni agangipa kattarangkon an·ching nikna gita man·gen. Maina Johan na·simangna torom ramao re·baaha aro na·simang uko bebe ra·jaha. Indiba kajina gilgiparang aro til·ekgiparang uko bebe ra·aha aro na·simang uko nikeba bebe ra·na gita na·simang ja·mano gisik pil·jachim ine aganenga. Da·ode iano Parisirang, Sadukirang ba toromni dilgiparang Jisu Kristoko bebe ra·jaha ine mina. Indiba mamingkoba uigijagipa aro skatang dake janggi tanggipa, kajina gilgiparang, til·ekgipa, an·chakgiparang, an·tangko pale cha·giparang Jisu Kristo bebe ra·aha ine nikna gita man·gen. Aro uamangni janggi tanganio dingtanganirang re·baaha, bite nanganirang re·baaha inemingna an·ching nikna gita man·a. Aro indakgipa uamangni janggi tanganio dingtanganirangko nikenchimoba ia Parisirang, Sadukirang Jisu Kristo bebe ra·jaha ineming aganenga. Aro ino an·chingni uina nanganira ia kattao indake agana, bebe ra·na gita na·simang ja·mano gisik pil·jachim ine aganenga. Bebe ra·na gita na·simang ja·mano gisik pil·jachim. Bebe ra·na gitara an·chingara gisik pil·na nanga ingipao pangchake iano aganenga. Uni gimin ia Parisi Sadukirang gisik pil·jaha aro bebe ra·na gitaba man·jaha ineming an·ching nikna gita man·a. Gisik pil·a, bebe ra·ani aro iani pangchakanira Jisu Kriston ong·a. Jisu Kriston pangchakani ong·a. Uni gimin ia ge·gittamko an·ching nikenga, ia ge·gittamoni ge·sako galon Kristian janggi tangani bikpil bawil ong·gen aro upside down ong·gen. Jensalo gisik pil·aniko galgen, ianoba Kristian janggi tangani bikpil ong·gen, bebe ra·aniko galoba bikpil ong·gen, Jisu Kristoko galoba, jensalo ge·sako galgen, Kristian janggi tangani bikpil ong·gen. Uni gimin ia Isolni kadimgimin ong·a, Isolni nangrimatgipa ong·a. Iako an·chingni Kristian janggi tanganio ge·sakoba galna gita man·ja aro maikatna gita man·chongmotja ine an·ching nikna gita man·a. Uni gimin gisik pil·a, bebe ra·a pangnan apsan apsan re·na gita nangchongmota. Watatarang odhai 3 pod 19 iano indake seaska. Unigimin na·simangni paprangko kimmitna amna gita gisik pil·bo aro pil·taibo ine agana. Da·ode ia Isolni kattarangni bako indake aganska, an·chingni paprangko kimmitna, su·srangna ba rongtalatna amna gitaba an·chingara gisik pil·na gita nanga ine aganenga. Gisik pil·jaode an·chingni paprangko kimmitna gita man·jawa ine agananiko nikna gita man·a. Aro ia gisik pil·anira changsasan pil·na nangaijok ia katta ong·ja. Pil·taibo, gisik pil·taibo ine agana. Ba miksongani an·chingni mikkangchi janggi tanganio na·a gisik pil·e Jisu Kristoko bebe ra·e janggi tanggenchimoba, banoba na·a ja·gitotnaba donga, banoba ja·gunaba donga, ba banoba na·a daktimangnaba donga. Indakgipa somoirang jensalo soka, uanoba na·a nang·ni paprangko Isolna ku·rachake gisik pil·e gital ong·e janggi tanggipa ong·na gita nanggen ine ia kattarangoniko niatgenchimode an·ching nikna gita man·a. Luk 24, Luk odhai 24 pod 47 iano indake aganska. Aro Jerusalemoni a·bachenge uni bimingo gisik pil·ani aro pap wataniko pilak jatrangna aganprakna nanggen ine agana. Da·ode gisik pil·ani, pap watani iakon iano janapenga. Unigimin gisik pil·osa an·chingni papkoba wata ine an·ching nikna gita man·a. Gisik pil·gija bebe ra·genchimode, gisik pil·gija Jisuko ra·chakgenchimode, aro gisik pil·gijan a·gilsakni kusirang baksa, a·gilsakrang baksa janggi tangangkuangenchimode pap watani dongja. Unigimin jensalo an·ching gisik pil·a unosa papkoba wata ine an·ching Isolni kattarangchiko nikatna gita man·a. Jakob odhai 1 pod 17 iano indake agana. Pilak nama on·ani aro pilak chu·soko on·ani kosakoni ong·a. Dingtangba apchitatani jagring donggijagipa teng·sugiparangni Pagipaoni ong·onbaaha ine agana. Miksongani pilak nama on·ani Isolonin ong·a ine aganenga. Gisik pil·aniba namgipa on·ani ong·a. Aro ia gisik pil·aniba Isolonin ong·na gita nangchongmotgen. Isolsa iako on·na gita nanggen. Isolsa iako an·chingni janggi tanganio a·bachengatna gita nanggen. An·ching an·tangni bilchide gisik pil·naba man·chongmotjawa, Isol on·jaode ine an·ching nikna gita man·a. Ia kattarangnako talatna gita an·ching Isolni kattako niangna. Iano indake agana, Watatarang odhai 11 pod 18-o. Aro uamang ia kattarangko knaoa jrip dongaha, indide Isol gipin jatrangnaba janggina gisik pil·aniko on·aha, ine Isolko rasong chaataha, ine agana. Da·o ian incident ge·sani gimin aganengachim jean Kornelius aro uni noktang uamang gipin jat ong·a. Aro gipin jat ong·genchimoba Isol uamangko ra·chakaha aro Isol uamangna gisik rongtalgipako on·aha ine nike manderangko jajani ong·achim. Gipin jatrangni jokataniko on·na gita nangja ingipa chanchianirangba ong·katachim. Indiba jensalo ia Korneliusna aro uamangni noktangna Isolni gisik rongtalgipako on·aniko nikaha. Iano an·ching nikna gita man·a, uamang jrip dongaha aro maming complain ka·aniko dakjaha. Ino aganenga, Isol gipin jatrangnaba janggina gisik pil·aniko on·aha ine aganenga. Uni gimin gisik pil·anikoba Isol on·a, Isol on·jaode man·ja ine an·ching nikatna gita man·a. Ino indake agana, when they heard this, they had no further objections and praised God, saying, "So then, even to Gentiles, God has granted repentance that leads to life." Uni gimin gipin jatnaba Isol gisik pil·na on·a aro jean janggiona dila ine ino aganengachim. Da·ode basako gisik pil·gen? Basakoba an·ching chanchia dingtang dingtang dake. Indiba niatna Isolni agan chachamiting somoian gisik pil·ani somoi ong·a. An·ching basakoba chanchinaba donga. Anga angni kamrangko ka·ani ja·mano, dingtang dingtang kamrangko matchotmano, budepa ong·jokosa, ja·manosa gisik pil·gen ine an·ching basakoba chanchia. Indiba gisik pil·anide an·chingni plan ka·o pangchakja aro an·ching iako dakchakna gita man·ja. Uni gimin Isol jen somoio nang·ni ka·tongo gisik pil·na gita doktikenga, nang·ni ka·tongo gisik pil·na gita agan cha·enga. Ia somoian nang·ni janggi tanganio mongsonggipa somoi ong·enga. Ian nang·ni somoio namen dal·gipa somoi ong·enga. Ua chachaon na·a gisik pil·gipa ong·na nanggen aro Isolchina an·pilgipa ong·na gita nanggen. Nang·ni namnikanio aro nang·ni plan gita na·a nang·ni sikani gita gisik pil·rakna gita man·chongmotjawa. Iako talatna gita an·ching Isolni kattarangna re·bataina. Esauni janggi tanganiko niatna, Ibrirangni odhai 12 pod 14-oni 17-ona iano indake sea. Pilak tom·tomaniko ja·riko aro rongtalako. Ua griode pilakba Gitelko nikjawa. Name dake nirikangbo saksaba Isolni ka·saoni ja·man rikjana gita. Maiba ka·ani ja·dil chabae jajrengatjana aro uchi bang·en marang nangako man·jana gita. Saksaba cha·ani pattisana an·tangni dejakra man·gniko palgipa Esau gita til·ekgipa ba marang nanggipa ong·jana gita. Maina ua ja·mano patiako man·rikna sikoba jeako man·aha ine na·simang uia. Maina uko mikchi baksa name dake ong·oba gisik pil·anina cholko man·jachim. Iano an·ching nikna gita man·a, Esau aro Jakob adasa ong·achim, aro Esauan dejakra ong·achim. Aro dejakrani gita Esauara dejakrani patianiko, blessing-ko man·rikgipa ong·na gita nangachim. Indiba ia patianira Isolni ka·sae on·gipasa ong·a. Aro ia dejakrani patiani, dejakrani man·rikgniara mandeni tarigipa ong·ja, Isolni on·gipa ong·a. Isolni ka·sae on·gipa ong·a. Indiba maini gimin ia Esauara dejakra ong·eba ia patianiko man·rikna gita man·jaha? An·ching niatode nikna gita man·gen. Esau dejakrani patiani ba Isolni ka·sae on·aniko namrengaha, dal·e ra·jaha, gamchate ra·jaha. Uni giminsa ua bijak pattisana ia man·gni ba ia patiani ba ia Isolni ka·saaniko sreaha ba palaha ine an·ching nikna gita man·gen. Uandake ja·mano ua gisik pil·achim ineba an·ching nikna gita man·a. Indiba gisik pil·oba ua duk ong·e grape gisik pil·oba ua gisik pil·na gita man·jaha. Ianonikon an·ching skie ra·na gita man·a. Esau somoi ong·mitingon Isolni ka·saaniko dal·e ra·na gita nangachim. Ja·mano jensalo agre ja·man chaktugaha ua gisik pil·na gita man·jaha. An·chingni janggi tanganioba, an·ching basakoba Esau gita dake ia Isolni ka·saaniko palgiparang gita ong·a ba sregiparang ong·a. Basakoba an·ching a·gilsaknirangna bodola, be·enni suknarang bodola, be·enni kusinarang, basakoba tangkana, basakoba gaora de·anina, basakoba mikbokani, mitakani, miknenganina, indakgipako an·ching changa aro uarang baksa janggi tanga, aro Isolni ka·sachakaniko iarang baksa bodola. Ian dake an·ching Isolko jegalgiparang ong·a. Beben an·ching ku·sikchi Isolko jegalja, indiba an·chingni kamrangchi an·ching Isolni ka·sachakanirangko jegalgipa ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Aro an·ching nikna gita man·a, ia ka·sachakanira jensalo an·ching uko dal·e ra·ja, namrenge ra·a, sal somoi ong·ahaode uako an·ching man·rikna gita ja·man chakgen ine an·ching nikna gita man·a. Ino indake agana, "Look after each other so that none of you fails to receive God's grace," ine agana. Uni gimin an·ching simsakjaode aro name dake nirikjagenchimode saobade Isolni ka·sachakaniko man·rikjawa ba fail ong·rikgen ine an·ching nikna gita man·a. Aro ia gisik pil·anira an·tangni namnika somoio gisik pil·na man·gen, ia kattaba ong·ja, ineba ianiko an·ching skie ra·na gita man·a. Da·o an·ching nikna gita man·a, Malaki odhai 1 pod 2-oni 3, aro Rongrongna odhai 9 pod 13, apsan kattakon sea. Anga Jakobna ka·saaha aro anga Esauko mitchiaha. An·ching nikna gita maina Esauko mitchiaha, an·ching niatna. Mitchia ingipa kattade ramram ong·ja. An·ching jabolrangnasa maiba soa sima uarangnasa mitchia. Uni gimin mitchia ingipa kattade namen dal·a. Ka·saa ingipa kattaba namen dal·skaa. Isolni ka·saani ingipa kattade ramram ong·ja, iako an·ching talatna gita man·ja. Da·o Jakobna ka·saahana, Esauko mitchiaha. An·ching iako niatna. Jakob Isolni ka·saaniko aro Isolni patianiko dal·e ra·aha, gamchate ra·aha, aro ua je dakeba uako man·na gita sikaha aro jotton ka·aha. Aro indiken ua uko dal·e ra·ani gimin, gamchate ra·ani gimin, ua Isolni ka·saaniko aro patianiko man·rikaha. Indiba Esau Isolni ka·saaniko dal·e ra·jaha, gamchate ra·jaha, namrengaha, aro ua indiken Isolni ka·saaniko man·rikjaha, inemne ia kattarango agananiko an·ching nikna gita man·enga. Ian dake chacha an·chingni somoio Isolni ka·saanio janggi tangenga. Period of grace ine aganenga. Isolni ka·sachakanion an·chingde ong·enga aro Isolni ka·saanion janggi tangenga. Indiba ia Isolni ka·sachakaniko an·ching Jakob gita namen dal·e ra·na nanggen, namen gamchate ra·na gita nanggen. Esau gita namrengna nangjawa, Esau gita mikchepe ra·na gita nangjawa. Jensalo an·ching iako dal·e ra·gen, iasa Isolni namnikani ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Gisik pil·chongmotani iako an·ching nina. Gitrang number 51 pod 16-oni 17-ona poraiode nikna gita man·gen. Mai dake mancha an·chingara gisik pil·chongmotgipa ong·na gita nanga. Maina na·a bolio ka·srokja, ong·ode anga uko on·genchim. Homo na·a kusi ong·ja. Isolni boliranga bnekgimin gisik ong·a, bnekgimin aro papna duk man·gipa ka·tongko, O Isol, na·a chonnikjawa ine agana. Isolna namgipa boliko na·a on·na sikenggenchim ong·ode, mai uara ong·ana, bnekgimin aro papna duk man·gipa ka·tong ong·a. An·chingni gisik pil·anian, grape gisik pil·anian, an·tangni paprangna duk man·anian namgipa boli Isolna ong·a. Ia boliko, namgipa boliko, similgipa boliko na·a on·na sikgenchim ong·ode, nang·ni paprangoni an·pilna gita nanggen. Nang·ni paprangna na·a duk man·gipa ong·na gita nanggen, grapna gita nanggen, aro angna an·pile, nang·na ka·sagipa Isolona katbagipa, an·pilbagipa ong·na gita nanggen. Ian namgipa, ra·chakgni, similgipa boli ong·a, ine Isolni kattarango an·chingna agana. Luk odhai 22 pod 61-oni 62. Iano an·ching nina gita man·a, nikna gita man·a. Iano indake agana, "And the Lord turned, look at Peter. Then Peter remembered the word that the Lord had spoken to him. Before the rooster crows today, you will deny me three times." And he went outside and wept bitterly. Iano Pitorni Jisu Kristoko changgittamna kingking jechakani ja·mano ua maikai gisik pil·aha, maikai an·tangni papna duk ong·aha, aro maikai ua an·tangni paprangna ka·siksike grapaha, indake uni gisik pil·aniko iano janapaniko nikna gita man·a. An·chingba an·chingni janggi tanganirango na·a paprango janggi tanggenchim ong·ode, a·gilsakni gitasa janggi tanggenchim ong·ode, indake Pitor gita dake an·tangni papna grapgipa ong·na gita nanggen, ka·siksike grapgipa ong·na gita nanggen. Aro jensalo na·a indake gisik pil·a, nang·ni indake gisik pil·anira similgipa boli gita Isolna ong·chongmota, aro Isol nang·ko ra·chakchongmotgen. Isol nang·ko nisoenga, aro Isol nang·ko gipakgen. Isol nang·na ba·ra gitalko on·gen, ja·kop gitalko on·gen, nang·na jakstemko on·gen. Isol nang·na dal·gipa alaniko dakgen, jedake ua branggipa depantena dakaha, indaken ong·gen ine an·ching nikna gita man·a. 2 Korintian odhai 7 pod 10 iano indake agana. "For godly sorrow produce repentance, leading to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produce death," ine agana. Iano minggni dukrangko janapa. Isol gita duk ong·ani aro a·gilsak gita duk ong·ani. Jensalo duk ong·a, an·ching Isol gitasa duk ong·na gita nanggenna. Basakoba na·a ma·drani galchipako man·aba donga, basakoba ripengskarangni galchipako, basakoba songsarni galchipako man·aba donga. Indakgipa kratcha·ani indakgipa dukrang nang·ona sokbanaba donga. Indakgipa dukrang sokbaona Isolchiko nie gisik pil·gipasa ong·na gita nanggen. Isolchiko nie Isolona sambagipasa ong·na gita nanggenna. Ia indakgipa duknisa nang·na jokataniko ra·bagenna, aro ia nang·ni gisik pil·anio maming saloba na·a regret ka·jawana, maming saloba na·a skimjawana, na·a patianiko man·gen, ine nikna gita man·a. Indiba basak basakoba an·ching a·gilsakni gita duk man·a. Jensalo an·ching a·gilsakni gita duk man·a. Aiao, angnade darangba ka·saja, angnade darangba simsakja, angade saksan ong·a, Isolba angna ka·saja, ian pilak chanchianirang a·gilsakni gita duk ong·ani. Aro indakgipa a·gilsakni gita duk ong·anira nang·na aro angna sianikosa ra·bagen, gimaanikosa ra·bagen ine an·ching nikna gita man·a. Aro iani a·selon, jensalo an·ching a·gilsak gita duk man·a, an·ching basakoba nikna man·a, an·tangko so·ote sianirangko nikna gita man·a. Uni gimin an·ching maming saloba a·gilsakni gita duk ong·na gita nangja. Duk an·chingona sokbagen, jajrengani neng·nikanirang an·chingona sokbagen, indiba an·ching Isolchiko nie, Isol gita duk man·gipa, gisik pil·gipa aro Isolona sambagipasa, bate sambagipa ong·na gita nangchongmota. Da·ode an·ching Judasni janggi tanganiko niatna. Judasni janggi tanganio an·ching nikna gita man·a, minggni skie ra·na nanganirangko nikna gita man·a. Skanggipa Judas jensalo papko ka·aha, ua a·gilsakni gita dukko man·aha. Aro ia Judasni a·gilsak gita dukko man·anira una so·ote siaona sokataha. Gnigipa Judasni gisik pil·anira ja·man chakduga·aha, iakoba an·ching nikna gita man·a. Judas Jisu Kristo baksa ru·uta bilsirangna janggi tangaha. Salantin Jisu Kristoko ja·rikaha. Ua sal somairangon ua gisik pil·na gita bang·a didianirangko, gisikni gita ka·tongni gita agananirangko, chinrangko nikenggenchim. Indiba Judas ua sal somairango gisik pil·jaha. Indiba bon·chot da·o ua gisik pil·ahachim. Indiba uni gisik pil·ani ja·man chakduga·aha aro ra·chakani ong·jaha aro ua gimaani aro sianiona re·angaha ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·chingni gisik pil·ani an·chingni sikani ong·ja. Isol jensalo an·chingko didienga, aganenga, ua somoian an·chingna mingsongbatgipa somoi ong·a. Ua somoion an·ching gisik pil·na gita nangchongmota ine nikna gita man·a. Saul raja uni gisik pil·anikoba an·ching niatna. Saul rajani gisik pil·ani gisik pil·chongmotgijagipa ong·a. Jeko nion an·ching gisik pil·a gita nika, indiba gisikde pil·chongmotgipa ong·ja. 1 Samuel odhai 15, pod 24. Iano nike agana. Aro Saul Samuelna aganaha, anga pap ka·man·aha, maina anga Jehovani ge·etaniko aro nang·ni kattarangko pe·man·aha, maina anga manderangna kene uamangni ku·rangko maniaha, inemna aganenga. Uni gimin Saul rajako niatgenchimode gisik pil·a gita nika uni kattarangko nigenchimode. Indiba uni janggi tangani, re·mikkanganirango an·ching uina gita man·a. Saul raja gisik pil·chongmotgipa ong·ja, Pitor gita ua gisik pil·chongmotgipa ong·ja ine an·ching nikna gita man·a. Uni gimin an·ching gisik pil·chongmotjaode ian an·ching nikna gita man·a, Saul raja gita ong·gen. Aro 1 Rajarango 21 pod 27-o Ahab rajani gunba agana. Ahab rajaba gisik pil·ja aro uaba gimaona sokaha ine an·ching nikna gita man·a. Gisik pil·chongmotja, niode gisik pil·a gita nika, indiba Ahab rajaba gisik pil·chongmotja. Uni gimin an·ching gisik pil·on manderangna gisik pil·jana. Indiba an·ching gisik pil·on gisik pil·chongmotgipa ong·na gita nangenga. Ia somairango an·ching nika gisik pil·anirangko an·ching mai somairango da·ororo knabata. Jensalo bia ka·na gita sienga, unosa gisik pil·anirangko an·ching knaa. Aro jensalo bia ka·man·aha, an·ching ua manderangko mondolio dangdikanirangkoba nikjajok, gilja re·baanikoba nikjajok, bia ka·man·jokode matchotaia. Aro iakon an·ching uina gita man·a. An·ching indike gisik pil·genchim ong·ode, ian gisik pil·chongmotgipa ong·ja ine an·chingni kamrangchi an·ching mesoka. Gisik pil·chongmotgipa, aro gisik pilani bite, iako an·ching nienga. Luk 19 pod 7-oni 10-ona poraiode an·ching nikna gita man·gen. Jekias jean gisik pil·chongmotgipa ong·a aro gisik pilani bite gnanggipa ong·a. Iano indake Isolni kattarango agana. O Gitel nibo, angni gnangaoniko anga samsako kangalrangna on·a, aro saonikoba maikoba on·iakai ra·manahode una duna briko on·pila. Unon Jisu una inaha, da·alo ia noko jokatani sokbaha. Jekias jensalo Jisu Kristoko grongaha, ua gisik pil·chongmotaha. Gisik pil·chongmotasan ong·ja, gisik pilani biteba nangaha. Maina ua indake aganengachim. Ua an·tangni gam jerangrangoni 50%-ko kangalrangna on·gen. Unbaksana sanikoba gongsa bate togi ra·ahode ua gongbriko chotgen, bate chotgen, inemna ua parakaniko nikna gita man·a, ba gisik pilani bite donganiko nikna gita man·a. Aro jensalo Jekias indake aganaha, Jisu una aganskaha, da·alo ia noko jokatani sokbaha. An·chingni gisik pilani Jekias gita ong·chongmotgipa ong·na nangenga. An·ching gisik pilanio bite nanggipa ong·na gita nangenga. Mati odhai 3 pod 8-o indake agana English-o, "Produce fruit in keeping with repentance," ine agana. Ba A·chiko indake agana, uni gimin gisik pilana krakra bite nangbo ine agana. An·ching gisik pilgenchim ong·ode bite nanggipa Kristian ong·na gita nanga. Gisik pilana krakra bite nange janggi tanggipa ong·na gita nangchongmota. Ia kattarang baksa anga angni agananirangko matchotata. Isolna rasong ong·china.